Molweni, ndanamkela kuMamgobhozi TV. Yeyi, bethunani ndiza nezinye iindaba ngoku, and ke ngoku ezi ndaba azikho sure, azikho make sure, kodwa ke nani ke nizabe nizibonela ii-pictures ezi. Nayo into eyenzekayo ke, uSamke noTata kuba besanda konwabela i-birthday yomntwana wabo begqiba unyaka, uyabo. So bebesespe ke I think nefemeli kaMacele. Nayazi ke mos uSamke okwangoku simbona ekunye noMacele nabantwana bakhe noTata kuba ke siyazi uba besingekamboni edibana ke nabanye abantwana nakuThando Nesithembu Uncut bebesitsho ke uba abakabina relationship noMakhwela, even abantwana bakaMangwabe. Nayo into eyenzekayo ke ngoku, kukhona ivlog kaAbongwe. Abongwe mos ukhona apha kuYouTube, uyavloga, and then ke ngoku sambona ekwaspa, I think uhamba no-cousin wakhe phaa. Bebesuka ecaweni uAbongwe, I think nolo cousin wakhe, and then ke kwafuneka sikhumbule uba le vlog kaAbongwe ngeya during i-festive season, so ngeya last month, ayonto indala le. So bathe besekwaspa njalo badibana noMakhwela, and then ke uAbongwe watsho ejongisa ikhamera kuye, babulisa, bathetha naye, and then ke kukuloo interaction yabo abantu baye banothisa uba hayibo, kwenzeka ntoni kuMakhwela, kutheni ingathi ukhulelwe. Heyi, ingathi siyakrokrisa nyhani esisusu sakhe. And then ke ngoku nalapha ebusweni uMakhwela ukhangele kubuso bakhe ingathi buphafe, because umntu uyakwazi utyeba ube nenteshe, uyaqonda. But then ke ngoku xa ukhulelwe ubuso bakho nempumlo nemilomo uyabo kuba khona umehluko. Andithi ukhulelwe, but ukhangeleka ngathi ukhulelwe nyhani. Nayo ke siyayazi uba utshate nomntu osemdala noko, uTata ukwi-50s zakhe, besisando celebrate i-50th birthday yakhe kuThando Nesithembu ngoku. So ke mhlawumbi ke uMakhwela nayo iyacinga uba heyi, iyoba ndizawuthi hayi mandilinde umntana abe na 4 or 5 and then we try again. Iminyaka iyahamba kuloo tata, and ngulo ke sana ebesandoba ne-stroke. So sana inoba yonke into ke bafuna uyenza kakuhle, naye ke akwazi uba nomntu ozamncedisa ukhulisa umntwana. Andiyazi ke ba ebekhala kuThando Nesithembu Uncut kulaa episode yakhe, ekhalela ke uba kunzima uba ngumzali, and then wabuzwa ke na i-director uba uyayifumana i-support, yabo, okanye uba nomntana nokutshata kuyile nto ebeyicingele na. Ndiyabona ke impendulo bekhala, but wazama ke inoba ke ukhusela ke abantu, wathi hayi uyayifumana i-support from ifemeli yakhe nakoMacele ke nakumyeni wakhe. Kwangoku wayesakhulelwe, uya-understand ukuthi uba nomntana kuqalwa ngoku umntu esakhulelwe, but ke ekugqibeleni kaloku unawo namanye amakhosikazi uTata akazi ukwazi uhlala ekunye naye every night and stuff. So those sleepless nights nomntana kuzofuneka yena ibe nguye umntu ozazimela, uyabo. So watsho sitsho ke uba akukho lula uba nomntana, it's taking a toll on her, wabeke ekhala. So ke asiyazi uba ukhona ke ubaby number 2 kuzawuhambe kanjani, ngoba utata ngulo bengafuni kwa uba kwi-photoshoot esithi hayi yena akazenze ezo nto. Heyi, uba ke ukhulelwe nyhani uSamke, sithi congratulations kuye. Sawubona kuThando Nesithembu season 9. Uba akakhulelwanga sicela uxolo, mhlawumbi ke usazityebele. Anyways, enkosi kakhulu ngokuthi nibukele le video. Khanike nitsho ke nina ke nicinga ntoni ngayo. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.